mantong menyangkut tentang persoalan wasiat. Uroe nyoe pembahasan tentang sighat. Sighat ataupun lafaz daripada wasiat. Wa sighatuha, bermula sighat atau lafaznya wasiat yang merupakan rukun keempat daripada wasiat. Itu ausaitu lahu bikadza. Aku wasiatkan untuknya si pulan atau untuknya seseorang bikadza, dengan sekian. Atau idfa'u ilaihi, serahkan olehmu kepadanya si pulan, ba'da mauti, sesudah matiku, kadza, sekian. Atau berikan olehmu akannya si pulan sesudah matiku sekian. Atau aku jadi akannya sekian untuknya si pulan sesudah matiku. Atau dianya sekian milik si pulan sesudah matiku. Jadi, di antara perkara penting yang merupakan rukun, karena ketika berbicara rukun, mahiyah. Mahiyah nyan berarti murakkab dari ma dan hiya. Ma hiya, apa dianya. Berarti meunyoe gohlom na salah saboh daripada rukun, gohlom sempurna mahiyah, hakikat daripada wasiat. Uroe nyoe le geutanyoe kadang-kadang hana that tapeutimang sighat nyan, padahai le persoalan lam agama nyang geujadikan sighat salah saboh rukun. Teumasuk peukara nyang uroe nyoe le ureuëng tanyoe hana mempertimbangkan sighat, nazar, atau biasa istilah kaôi. Le ureuëng tanyoe meukaôi teuingat lam até tok, tapi hana geuucab, padahai nyan hana teurakad kaôi, hana sah, dan hana wajéb peuglah. Di tatanyong kiban neukheun, hana lôn kheun sapeue, man teuingat lam até sagai. Teuingat lam até nyoe meunyoe trok heuet kali nyoe, nyoe puléh aneuëk miet, nyoe puléh ureuëng syik. Khauri keuneuk yatim, teuingat lam até sagai. Geukheun hana geuucab. Nyan nazar nyang hana sighat. Padahai salah saboh rukun nazar beuna sighat. Sama lagée wasiat cit. Wasiat hanjeuet lam até tok, lam até geuteuingat sagai kareuna geu-eu cuco jumôt that jak beuet. Teuingat geuh lam até nyoe, tanoh blang nyan keu jih. Tapi lam até tok teuingat, hana pernah geuucab, nyan kon wasiat. Walau enteuk cerita bak gob, ilôn na teuingat-teuingat lam até lôn, nunjok keu jih keudeh, tapi hana geuucab lam beuntuk wasiat. Nyan hana geukira wasiat secara syar'i karena hana memiliki salah saboh rukun jih, yaitu sighat. Kiban beuntuk sighat wasiat, pertama, ausaitu lahu bikadza. Meunyoe dalam bahasa Arab. Adapun terjemahan daripada bahasa Arab tersebut, nyoe geuhuköm meunteuet sebagai lafaz hakikat cit, kon lafaz kinayah. Lafaz sareh. Lafaz sareh, terjemahan daripada lafaz sareh dalam bahasa Arab, nyan geuanggap lafaz sareh cit. Nyoe bahasa Aceh, nyoe terjemahan wasiet, wasiet laju berarti. Sabab tanyoe le peurokheun bahasa Arab tanyoe, bahasa Aceh tanyoe le bahasa dari bahasa Arab atau bahasa-bahasa laén. Le keumiripan. Di ausaitu lahu bikadza, nyan adalah termasuk sighat wasiat yang dalam bentuk sareh, hana payah niet lé. Atau idfa'u ilaih, serahkan olehmu kepadanya si pulan. Ba'da mauti. Ba'da mauti nyoe ata tambahan syareh. Dalam matan hana geusebut. Tujuan geutamah lé syareh ba'da mauti untuk geutambeh, geupeuingat bahwa hanjeuet han beuna seubut ba'da mauti. Sabab nyang namanya wasiat tasarrufun mudhafun lima ba'dal maut. Tasarruf, tindakan yang mudhafun, yang diidhafahkan atau dinisbatkan lima ba'dal maut, óh lheueh maté. Transaksi yang realisasi jih óh lheueh maté. Hanjeuet gohlom maté. Nyoe hibah, realisasi jih segera. Mantong hibah saboh benda keu ureuëng laén, langsung lam meunan lé takabat, takabul, uroe nyan laju ka jeuet keu milék tanyoe. Adapun wasiet, realisasi jih payah preh maté ureuëng wasiet. 50 thon lheueh geuwasiet barô maté, ka keuh 50 thon barô teurealisasi. Ya. Nyoe wakaf tan jeuet kan? Kecuali wasiat dengan wakaf. Jadi na wasiat bil wakaf, na wakaf secara tanjiz. Nyoe wakaf secara tanjiz langsung. Ha, meunyoe wasiat secara umum ilée jih na dua macam. Teuk na wasiat bil mal, na wasiat kon bil mal, teuk lagée wasiat wakaf, lagée wasiat untuk hibah. Meunyoe wasiat untuk hibah, berarti lheueh meuninggai, geuhibah dek lom. Meunyoe wasiat langsung, nyan hana payah lé peugah akad sapeue, cuma payah preng ulée maté. Teuk na ukeue, bak nyoe kan mantong panyang pembahasan, teuk na nyang kaitan dengan, peue kheun, ma yata'allaqu dengan lafaz, na nyang kaitan dengan ma yata'allaqu bil makna. Teuk na wasiat manfaat lah. Ha. Nyang wasiat manfaat berarti hana tapeumilék, manfaat mantong. Ha, di luwah that wasiat nyan. Jadi, lafaz wasiat nyoe na nyang memang geuwadha lé syarek. Nyoe lafaz nyang ka geuwadha lé syarek nyang hana payah kheun ba'da mauti. Contoh lafaz nyang geuwadha lé syarek, nyang keuh lafaz nyang na maddah we, sin, we, sad dan ya, wasaya. Nyang na maddah wasaya, lagée ausaitu, meunyoe ausaitu takheun, nyan hana payah kheun ba'da mauti. Sabab nyang namanya definisi wasiat pada syarak, cit ka pasti, tasarruf nyang realisasi jih oleh maté. Di hana peureulée kheun lé ba'da mauti. Ha. Tapi meunyoe kon lafaz nyang geuwadha lé syarek, ha, lagée contoh, nyang kon geuwadha lé syarek, idfa'u ilaih, a'tuhu, a'tuhu atau ja'altuhu lahu. Nyan meunyoe hana takheun ba'da mauti, hana dalalah keupada wasiat. Maka geutamah lé Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, óh lheueh kheun teungku idfa'u ilaih, geutamah ba'da mauti. Nyan na peugah lam kitab laén, nyan tujuan geutamah nabbaha, untuk geutambeh ala annahu la budda min dzikrihi. Hanjeuet han meusti beuseubut ba'da mauti. Sabab idfa'u ilaih nyan kon lafaz nyang geuwadha lé syarek untuk wasiat. Nyan lafaz nyang digunakan secara uruf kheun. Syarek hana geuwadha lafaz nyan untuk wasiat. Maka payah kait ba'da mauti. Nyoe lagée ausaitu lahu bikadza, nyan hana payah kheun lé ba'da mauti. Sabab wasiat nyan lafaz geuwadha lé syarek. Jadi meunyoe ka na wadha syarek, nyoe cit ka pasti dalalah keunan ho nyang geuwadha lé syarek kan. Oke, dalam bak qauluhu ausaitu ila wa illam yakul ba'da mauti. Ha, walaupun hana ikheun ba'da mauti deh, tetap sah wasiat. Karena memang nyan lafaz nyang geuwadha lé syarek. Tapi meunyoe lafaz idfa'u ilaih atau a'tuhu atau ja'altuhu lahu, nyan mandum payah kheun ba'da mauti. Hana kheun ba'da mauti, hana dalalah keu wasiat jih. Ha, kemudian contoh nyang keulhèe, a'tuhu, berikan olehmu, oleh kalian akannya si pulan, óh lheueh maté lôn. Kadza akan kadza. Kadza isim kinayah li ghairil aqil kan. Isim kinayah na dua macam, na kinayah lil aqil itu pulan, na kinayah li ghairil aqil kadza. Ha, meusti tanyoe taneuk som sidroe ureueng kan, takinayah. Bahasa kinayah keu bahasa meusom. Ha, na trok si pulan. Ha, karena nyang trok nyan ureueng na akai, maka isim kinayah jih pakai pulan. Pulan bin pulan. Ha, na lôn kalon si pulan. Ha, tanyoe na lewat si pulan. Ha, nyan meunyoe takinayah keu nyang na akal. Meunyoe takinayah keu nyang hana akal, pakai kadza. Maksud bi'tu kadza bi kadza. Nyan maksud tanyoe tabloe HP deungon yum 5 juta. Man taneuk som bak ureueng, bak iteupeue peue nyang tabloe dan bak itudum hareuga. Ngon tanyoe ka meudum, takheun bi'tu kadza bi kadza. Jadi meunyoe kinayah li ghairil aqil pakai kadza. Meunyoe kinayah lil aqil pakai pulan. Ha, lagèe isim mausul cit. Mausul meunyoe lil aqil man, meunyoe li ghairil aqil ma. Ha. Isim kinayah lagèe nyan cit. Kan. Ausaitu lahu bi kadza. Atau idfa'u ilaihi ba'da mauti kadza. Atau a'tuhu ba'da mauti kadza. Atau ja'altuhu lahu, lôn jadi akannya kadza lahu, miliknya si pulan. Ba'da mauti, óh lheueh maté lôn. Atau huwa lahu ba'da mauti, dianya kadza itu miliknya si pulan óh lheueh maté lôn. Nyan mamandum lafaz nyang geuseubut lé musannif hanjeuet han takayét ba'da mauti keucuali hanya saboh lafaz ausaitu. Lafaz wasiat nyang hana peureulèe kayét ba'da mauti. Mam nyang hana takayét ba'da mauti hôi plueng, ha, ho peugah falau iktasara ala qaulihi huwa lahu. Jikalau disimpan lé seseorang di ateueh ucapannya seseorang, dianya kadza itu miliknya seseorang, miliknya si pulan. Bak ikrar, maka itu masuk dalam kategori ikrar. Karena itamong lam sareh ikrar nyan. Ha, berarti meunyo tapeugah, HP nyoe milék Teungku Pulan, nyan ikrar kheun, kon wasiet. Pajan barô kheun wasiet, nyoe na takait ba'da mauti. Nyang hana kait ba'da mauti, nyan itamong keu ikrar. Meunan cit contoh ja'altuhu ya teuh, ja'altuhu lahu, meunyo hana takheun ba'da mauti, nyan itamong lam hibah. Ha, meunyo huwa lahu, itamong lam ikrar. Meunyo ja'altuhu lahu, itamong dalam hibah, atau u'tuhu, itamong dalam hibah cit. Itamong lam taukil untuk hibah. Kajok that barang nyoe keu si pulan, ha, hana takheun ba'da mauti, nyan taukil bil hibah. Ja'altuhu lahu, hana takheun ba'da mauti, nyan hibah. Ha, huwa lahu, hana takheun ba'da mauti, nyan ikrar. Ha. Jadi, sikrek kalimat bisa membedakan bab. Jadi, dari bab wasiat iplueng keu bab ikrar, dari bab wasiat iplueng keu bab hibah, dari bab wasiat iplueng keu bab wakalah bil hibah. Ha, jadi, yang menentukan lafai nyan itamong dalam lafai wasiat karena lafai ba'da mauti. Nyang ba'da mauti nyan hanjeuet taniet, beusareh takheun. Jadi tapeugah hana kuniet lam até meunoe. Ha. Apa jih yang namanya ibarat, ar-ridha khafiyun, ya. Fa'tubira ma yadullu ala ridha. Ridha teusom. Innamal bai'u an taradin. Nah, nyan bai' deh, nyang laén wal yuqas dinten. Innamal bai'u an taradin. Wa ridha khafiyun fa'tubira ma yadullu ala ridha. Undang-undang jual beli, makna jual beli berarti perpindahan milék tanyoe keu jadi milék ureuëng laén, harus berdasarkan ridha meridha. Sementara ridha persoalan dalam até, hana soe ék baca. Ha, maka geuiktibar inoe lafaz yang menunjukkan kepada ridha. Maka lafaz nyan harus sareh, hanjeuet ngon niet. Kan. Kemudian fayakunu wasiyatan. Kecuali bahwa berkata ianya seorang huwa lahu mim mali. Ya. Bék huwa lahu tok. Huwa lahu mim mali. Dianya kaza itu miliknya si pulan yang kaza tersebut mim mali daripada harta lôn. Maka ada ia itu wasiat. Sabab yang namanya ikrar, pengakuan bak tanyoe na harta gob. Ketika takheun huwa lahu mim mali, tanakut, kontradiksi antara lahu lam lil milki dengan mim mali. Ha, sabab tapeugah harta gob, nyan keu harta tanyoe. Tapeugah harta tanyoe, keu harta gob. Enggak terjadi tanakut. Ha, oleh piôh. Maka geupeutanggong teuk inoe kepada wasiat. Sabab jih na saboh kaedah secara umum, ihmalul kalam mukallaf aula min ilghaih. Inoe watée huwa lahu nyan jeulaih lafai ikrar. Ketika taseubut mim mali, han item lé keu ikrar. Sabab ikrar nyan peugah na ata gob bak tanyoe. Ketika lheueh tapeugah ata gob na bak tanyoe, tapi tapeuseubut ata milék tanyoe, mim mali takheun. Nyan keuh ka tanakut dua hai. Bunoe tapeugah ata gob na bak tanyoe, dudoe ka tapeugah nyan harta tanyoe. Ha, maka geupeutanggong teuk nyan maksud ata gob na bak tanyoe, ata gob nyang gohlom jeuet milék. Arti jih singoh watée lheueh maté tanyoe barô jeuet milék. Maka geupeutanggong keu wasiat lafai huwa lahu mim mali. Tapi nyoe huwa lahu tok nyan sareh ikrar. Nyoe huwa lahu mim mali nyan keu sareh ikrar hanjeuet teujadi tanakut sabab na kheun lafai mim mali. Maka geupeutanggong teuk nyan fayakunu wasiatan. Karena undang-undang ikrar han sah meunyoe na takheun min mali. Maka watée han sah, soe gét tapeuilgha. Ha, na saboh kaedah lam kitab, ihmalul kalam mukallaf aula min ilghaih. Kecuali meunyoe nyang kheun nyan ureuëng pungo atau aneuk miet. Seulama nyang kheun nyan kon ureuëng pungo kon aneuk miet, nyan leubeh gét tapeutanggong, tacari ceulah untuk supaya ucapan gobnyan nyan bék lara, beuteutap meungandung makna. Maka inoe karena han sah geupeutanggong keu makna ikrar, maka geujadikan keu wasiat. Bak na tamah mim mali nyan ka jeuet keu wasiat. Sebab ideh kan na lhée boh nyang membedakan ikrar, dakwa dan syahadah. Meunyoe ikrar, peugah ata gob na bak tanyoe. Meunyoe dakwa, peugah ata tanyoe na bak gob. Meunyoe syahadah, nyan keu tanyoe hana manfaat, sapeue pih tanyoe ureuëng keu lhée. Ha, nyoe syahadah nyoe peumeudarat gob, peumanfaat keu gob. Lôn ék saksi, barang nyang na bak Walid, ata milék Teungku Haji. Ha. Berarti Walid meularat, payah geucok barang nyang geujak jok keu Teungku Haji, Teungku Haji manfaat. Ilôn hana sapeue pih. Ha, nyan syahid. Ha. Na syahadah, na dakwah, na ikrar. Nyoe ikrar, jeuem nyang na bak lôn, lôn akui ata gob. Nyan payah suet jok keu gob. Nyoe dakwah, ata bak jaroe gob, lôn peugah ata lôn. Ha. Dakwah beuna saksi baru geuteurimong, meunyo hana saksi, hana geuteurimong. Al-bayyinatu 'alal mudda'i. Nyan lhèe boh nyan sering meurumpok lam kitab, peulom nyoe tabeuet khusus bab muamalat. Bab muamalat sampai akhé cit kana, na dakwah, na syahadah, na ikrar. Dibeda jih lagèe nyan, meunyo ikrar ata gob tapeugah, ata tanyoe tapeugah, akbar, ata gob tapeugah na bak tanyoe, meunyo dakwah ata tanyoe tapeugah na bak gob, meunyo syahadah nyan bak tanyoe hana sapeue pih. Gob jok keu gob. Nyoe syahadah gob jok keu gob. Lé taék saksi lé tanyoe, geuteurimong lé hakim, ata bak jaroe gob, payah ploh jok keu ureueng laén lom. Ata nyoe hana sapeue pih, ureueng ék saksi teuka. Meunyoe na manfaat keu tanyoe, hana geuteurimong saksi kah? Hana na manfaat, ka likong ka likong, hana geuteurimong. Syahadah jih nyang namanya saksi, hanjeuet na manfaat keu gobnyan. Sabab saksi nyoe hana sapeue pih, ék keu gob, manfaat keu gob, mudarat gob. Maka inoe baru geukheun ikrar, meunyoe kheun huwa lahu na kayét min mali, meunyoe hana kheun min mali, nah, hana itamong dalam ikrar. Ka keu wasiet, nah, itamong lam wasiet, meunyoe na kheun min mali. Meunyoe hana kheun min mali baru ikrar. Sabab ikrar nyoe teumasok tanjid jih. Akad tanjid, arti jih hana tunda-tunda langsung. Meunyoe lagèe wasiet nyoe kan preh lé óh lheueh maté kan. Wa fi Raudhah ka asliha, dan sabit dalam kitab Raudhah sebagaimana asalnya Raudhah, tuj'alu kinayatan anil wasiyah, dijadikan akannya lafaz huwa lahu min mali akan keukinayah daripada wasiat. Ha. Arti jih lam kitab Raudhah ka asliha, idéh na pandangan, maksudnya kon langsung lafai sareh wasiet. Huwa lahu min mali nyan kon sareh wasiet, tapi kinayah daripada wasiet. Nyoe untuk geukoreksi ibarat matan Minhaj, karena ibarat matan Minhaj na iqtidha kheun, na dalalah kepada seolah-olah nyan lafai sareh wasiet. Padahai kon sareh wasiet nyan, kinayah wasiet. Jadi, ibarat Minhaj fayakunu wasiyatan, nyan geuiktireu lé syareh deungon geukutip ibarat Raudhah, karena diiqtidha lé ibarat Minhaj bahwa lafai huwa lahu min mali seolah-olah lafai sareh wasiet. Padahai jih justru bukan sareh wasiet, itamong dalam kinayah wasiet. Jadi oleh peurokon musannif ataupun syareh Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, gobnyan untuk geukritisi ibarat matan, meunyoe na ho geupeudaleh, geupeudaleh ho laén. Jadi bèk sang-sang ata gobnyan. Nah. Jadi lagèe nyoe kan, lam kitab Raudhah, nyang mana Raudhah bunoe kan ata Imam Nawawi cit. Idéh geupeugah tuj'alu kinayatan anil wasiyat. Jadi untuk geukritisi ibarat matan bèk seolah-olah ata dalam beunak hati Syekh Jalaluddin sendiri. Jadi geupeudaleh keu ibarat Raudhah bacut. Nah, berarti jeuet tamaksud karena nyoe saboh po antara Raudhah deungon matan Minhaj, nyan makna fayakunu wasiyatan di ateueh kon sareh wasiet, kinayah wasiet. Wa tan'aqidu bi kinayatin bin nuni, dan terakadlah wasiat dengan lafai kinayah. Tabaca kinayah dengan nun. Nyoe peureulèe geusabit sabab antara kitabah dengan kinayah rumoh jih sama, titik jih beda. Rumoh tulisan reusam jih sama, cuma beda titik. Peulom nyoe kitab jameun nyang hana pakai titik. Ha. Bi kinayatin, bi kitabatin kan sama tulisan kan? Cuma meunyoe kinayatin saboh titik i ateueh, nyoe kitabatin dua boh titik i ateueh. Ka geusabit teuk bin nun, kon bit ta. Ma'an niyati, ya, terakad wasiat dengan lafai kinayah beserta dibarengi oleh niat, ha, beuna kasad teuh taucab. Ha, bèk ghaflah até keunan. Bèk lalo até saat taucab lafai nyan. Ha, beuna takasad keu wasiat, baru rhot keu wasiat lafai kinayah nyan. Kheun Imam Rafi'i, "Wa fi kalamil imam wa ghairih," sabit pada kalam Imam Haramain dan lainnya Imam Haramain itu na isy'ar. Isy'ar nyan na indikasi kan. Na indikasi bi annahu la yaji'u fihil khilaf fil bai'. Dengan bahwa sungguhnya pekerjaan han datang, tidak datanglah padanya kalam imam oleh khilaf yang ada pada bai'. Atau tidak datangnya, tidak datanglah padanya kheun matan wa tan'aqidu bi kinayah. Di dalam na peugah marji' dhamir. Lam Amirah, wa qaulu syarih fihi adh-dhamir fih yarji' ila qaulil matan wa tan'aqidu bi kinayah. Jadi, ada bermakna, sungguhnya pekerjaan tidak datang padanya kata matan wa tan'aqidu bi kinayah, oleh pu tidak datang oleh khilaf yang ada pada bai'. Jadi, bab-bab bai' na terjadi khilaf, pu sah tatransaksi jual beli ngon lafai kinayah, na nyang peugah sah, na nyang peugah han sah. Inoe bak masalah wasiet, meunyoe takalon haba Imam Rafi'i, oh, takalon haba imam nyang geukutip oleh Imam Rafi'i, na indikasi seolah-olah hana berlaku khilaf inoe. Berarti qat'an sah. Hana berlaku khilaf lagée nyang na bak bai'. Tidak datang padanya masalah terakad wasiet dengan kinayah oleh khilaf yang ada pada bai'. Kheun Nawawi lam kitab Raudhah bila khilafin. Ha, meunyoe lam Raudhah deh, wa tan'aqidu bi kinayatin bila khilafin. Nah, ka jeulaih aju sareh. Ka jeulaih sareh bahwa akad wasiat terakad dengan kinayah hana khilaf lah, hana khilaf ulama, ijma sepakat. Karena demikian, dalam Raudhah terakad wasiat dengan kinayah tanpa khilaf, asqata, geupeugugur oleh Imam Nawawi daripada ibarat Muharrar ketika geutuléh Minhaj, karena Minhaj nyoe keu mukhtasar dari Muharrar, geupeugugur lé Nawawi watée geutuléh Minhaj, pane geupeugugur daripada Muharrar, akan katanya Muharrar, ucapan Muharrar, fiha, padanya kinayah. Kiban kata Muharrar al-Azhar. Ha, nyan ibarat lam kitab Muharrar na lôn kalon, al-Azharu in'iqadul wasiyah bil kinayah. Tapi hana peugah pendapat wasani, karena lam matan, lam Muharrar matan jih. Matan, misalnya tuléh wasani kan syareh kan. Ha, lam Muharrar na lôn kalon lam kitab Muharrar ibarat jih deh, al-Azharu in'iqadul wasiyah bil kinayah. Meunan tok meutuléh. Nyang mita beuet kitab Muharrar seolah-olah na pendapat mukabil, na khilaf. Padahal dalam Raudhah hana khilaf, nan jeulaih-jeulaih tuléh bila khilafin. Maka karena lé Imam Nawawi seuprinsip bahwa bak masalah terakad wasiat dengan kinayah hana khilaf, ha, tanda khilaf nyang geutuléh lam Muharrar, watée geuikhtisar Muharrar geupeugét keu Minhaj, geubeuh, hana geutuléh lé. Maka inoe lam matan Minhaj hana tanda khilaf, langsung inoe meutuléh wa tan'aqidu bi kinayatin dok. Nyoe lam Muharrar, al-Azharu wal azharu in'iqadul wasiyah bil kinayah. Nyan ibarat Muharrar. Dia tuléh Minhaj, geubeuh al-Azhar nyan, wa tan'aqidu bi kinayatin langsung. Ha, nyoe keu alasan geupeugah lé soe bunoe Syekh Jalaluddin Mahalli, asqata minal Muharrar qaulahu fiha al-Azhar. Fiha nyan woe bak kinayah. Geupeugugur lé Imam Nawawi dalam matan Minhaj, pane geupeugugur daripada ibarat Muharrar. Akan kata Muharrar, pat geukata lé Muharrar padanya kinayah, peue geukata al-Azhar. Ha. Jadi, ibarat di dalam Muharrar, wal azharu in'iqadul wasiyati bil kinayah, bil kinayati. Dan Imam Nawawi kon sidroe geuh, ha, kon sidroe geuh bak teuntang berprinsip bahwa inan hana khilaf. Na geukomentar lé Imam Rafi'i nyang leubeh awai dari Imam Nawawi bahwa Imam Haramain dan ulama nyang laén juga mengindikasikan bahwa inan hana khilaf. Ha. Berarti Imam Nawawi bukan sendiri, ya, kon sidroe. Bab nyoe sidroe nyan jeuet tapeugah, nyang kadang na peue kheun, ha, na nyang silap geuh atau na nyang hana habéh geupeuriksa. Tapi ulama laén geupeugah hana khilaf cit inan. Malah Imam Haramain dan ulama nyang laén selain Imam Haramain juga na geupeugah secara isy'ar, makna isy'ar ti hana sareh, na indikasi. Tadeungoe haba ureuëng nyan na meuindikasi bahwa inan hana terjadi khilaf bak masalah terakad wasiat dengan kinayah. Wal kitabatu bitta, ya, binun. Dan bermula kitabah, tabaca kitabah dengan ta itu kinayah. Ha, di tatuléh lafai wasiet nyan iplueng keu kinayah, sama lagée taleuek cit. Tatuléh lafai taleuek, meunyoe tatuléh tok tapi. Ha, meunyoe tatuléh tok bék takheun. Tapi biasa sira tuléh na takheun ka. Meunyoe tatuléh tok ka iplueng keu kinayah cit. Ha, tatuléh nyan na tanit. Ha, na tanit hana rhot lafai. Sabab jih kitabah lafai, tatuléh lafai-lafai sareh, nyan geuhuköm keu kinayah. Nyang inoe kitabah, arti kitabah menulis lafai sareh wasiat di ateueh bunoe, itu dihukumi kinayah. Watée geuhuköm kinayah, berarti payah beuna niet. Wa idza kataba wa qala nawaitul wasiyah, dan apabila menulis oleh seseorang, wa qala, dan berkata ia, makna berkata arti mengakui, nawaitul wasiyah, na lôn niet akan wasiet. Sah, sah ianya kitabah tersebut. Arti meunyoe ituléh tok hana iniet, nyan hana sah. Sagai lafai wasiet, tuléh untuk tes pena sagai. Bai bloe pena baru untuk tes, tuléh teuk, tapi jih hana niet sapeue. Meutinggai dan wasiet. Ha, nyan hana sah wasiet, walaupun ka ituléh bak keureutah keudeh, ka istempel lom. Idza kataba wa qala nawaitul wasiet. Nah, lheueh tuléh beuna ipeugah na lôn niet wasiet. Nyan sah. Sah, peue bunoe, kitabah nyan. Nyan na geupeugah lé Imam Rafi'i lam kitab Syarah Kabir, bahsan. Makna bahsan, jih na watée geupeugah sipeue-peue naklan. Ha, makna naklan di geukutip haba ulama awai. Lagée contoh meunyoe ateueh na, wa qala Rafi'i, ha, qala Rafi'i wa fi kalamil imam wa ghairi isy'ar. Nyan keu bahsan kheun, naklan. Naklan nyan riwayatan. Jadi ulama watée geukutip, watée geusampaikan saboh peundapat, na nyang geukutip surah ulama awai. Geutanyoe tapeugah surah gurée teuh. Surah abu-abu almarhum ataupun para abu, para gurée tanyoe nyang ka hana lé. Nyan kheun tanakal kheun, kon bahsan. Nyoe bahsan nyan analisa dari tanyoe. Ta-analisis kheun dari pandangan-pandangan pendapat gurée-gurée awai atau berdasarkan dalil-dalil, ta-analisa, tabahas. Jadi na geuseubut lé Imam Rafi'i lam Syarah Kabir, nyang seubut Imam Rafi'i nyan bahsan. Peue makna bahsan? Ti kon naklan, kon geukutip dari ulama sebelumnya, tapi merupakan kajian atau bahas analisa dari Imam Rafi'i yang boleh jadi analisa gobnyan berbeda dengan analisa ulama lain. Bukti berbeda, di dalam na geutuléh, lam Amirah, qaulu syarih bahsan, mukabil daripada bahas Imam Rafi'i, itu nakal daripada tatimmah. Ha, nyoe nakal. Jadi lawan bahsan nyan naklan. Naklan nyan sama ngon riwayatan. Mukabil daripada bahsan nyan itu nakal daripada tatimmah. Adam in'iqad bil kitabah. Nyoe lam kitab Tatimmah, jeulaih jipeugah han teurakad wasiet ngon tuléh tok. Ha. Meunyoe lé Imam Rafi'i, na geubahas keupada teurakad, walau keudeh meusti beuna niat, tapi nyoe lam Tatimmah han teurakad laju deungon kitabah. Tatimmah nyoe, Al-Mutawalli. Al-Mutawalli kan wafeuet 478 Hijriah. Leubeh awai dari Imam Rafi'i. Imam Rafi'i nyan dudoe 623. Ha, 623. Leubeh awai lom karab 100 thon leubeh. Selisih masa antara Imam Rafi'i ngon Imam Mutawalli. Nyoe Tatimmah bunoe kitab nyang geukarang, kitab fikih mazhab Syafi'i nyang geukarang oleh Imam Mutawalli. Jadi meunyoe peundapat nyang geunakal dari Mutawalli adam in'iqad. Nyoe nyang geubahas lé Imam Rafi'i in'iqad. Walau keudeh deungon syarat beuna niat wasiat, bék tuléh tok. Wa sakata alaih fi raudhah. Na sakata alaih, na sakata an. Nyoe sakata alaih nyang bermakna irtada, geusetujui. Nyoe sakata an, maskut an. Maskut an ti diam, no comment, hana geubicarakan. Biasa meunyoe maskut an, nyan biasa hana geusetujui makna jih. Watée kheun wa sakata alaihi, tabeumakna geuiem lé Imam Nawawi ateuehnya bahas Rafi'i. Peue makna geuiem? Geusetujui lagée nyang geubahas lé Rafi'i. Nyan makna sakata alaih. Dibeda antara sakata alaih ngon sakata anhu. Nyoe sakata alaih nyan makna irtada. Meunyoe sakata anhu, nyan maskut an, berarti hana geukomentari. Kemungkinan hana komentari, hana setuju, hana sepakat, maka hana komentari. Wasakata alaihi fi Raudhah, geuiem lé Imam Nawawi ateuehnya bahas Rafi'i lam kitab Raudhah. Kama huna, lagée di sinoe. Ha, meunyoe ibarat Raudhah, fa idza kataba wa qala, nawaitul wasiyah li fulan, au i'tarafa warasatuhu bihi ba'da mautih, wajaba ay yasiha. Ha, meunan ibarat lam kitab Raudhah ni. Maka apabila menulis oleh seseorang dan berkata, "Aku telah meniatkan wasiat untuk si fulan," atau diakui oleh warisnya seseorang sesudah meninggalnya seseorang, niscaya wajib bahwa sah ia, wajib sah, hanjeuet han sah. Ha, meunan ibarat lam Raudhah. Kheun wajib sah lom. Ha, wajib sah, arti makna wajib sah pula budda, hanjeuet han beusah. Nyan meunyoe ka lheueh ituléh alèh nyan, na ipeugah lom na lôn niet wasiet, atau imeungaku lé waréh lom, nyan wajaba ay yasiha, meunan ibarat lam Raudhah. Berarti mafhum jih peue atra antara Raudhah dengan peue nyang geubahas lé Imam Rafi'i sinkron. Cocok. Maka karena cocok, Imam Nawawi irtada, geusetujui peue nyang ka geubahas lé Imam Rafi'i. Nyang keu makna sakata alaih, ni makna sakata alaih irtada, geuridai, geusetujui. Wa sakata alaih fi Raudhah kama huna. Dan geuridha lé Imam Nawawi di ateuehnya bahas Rafi'i lam kitab Raudhah kama huna. Maka karena geuridha lam Minhaj geutuléh wal kitabah kinayah aju. Ha, di beda arti inoe antara Imam Nawawi, Imam Rafi'i dengan Imam Mutawalli beda. Imam Mutawalli han sah, han teurakad wasiat dengan kitabah. Ka. Wa in wassa li ghairi muayyanin, dan jika diwasiat lé seseorang bagi musalah atau bagi seseorang yang tidak muayyan. Nyoe lam bab peue kheun, lam bab wakaf geukheun wakaf keu jihad. Wakaf keu jihad berarti ureuëng hana tertentu. Ha, kita wakaf keu masjid, wakaf keu aneuk yatim, wakaf keu fakir miskin, wakaf keu panti jompo, keu wakaf jihad ke. Ha, jika diwasiat lé seorang li ghairi muayyanin, bagi ureuëng nyang hana ta'ayyun, hana tertentu, lagée contoh fukara. Fukara kan ramé that. Hana tertentu, nyoe wasiat bagi ureuëng muayyan lagée keu si Zaid, si Uma, si Baka. Nyoe wasiat li ghairi muayyan, lagée contoh fukara. Lazimat, niscaya lazim ianya wasiat dengan sebab maté tukang wasiat bila kabulin, dengan hana payah kabul. Artinya, min ghairi isytiratih, hana disyaratkan kabul. Jadi, lam agama hana disyaratkan beuna kabul baru sah wasiat, meunyoe wasiat nyan untuk ghairi muayyan. Beda ngon wasiat li muayyan. Di wasiat na dua kategori, na wasiat li muayyanin, na wasiat li ghairi muayyanin. Wasiat li ghairi muayyanin, lagée contoh, tawasiat keu ureuëng jak beuet, tawasiat keu ureuëng fakir, tawasiat keu aneuk yatim, tawasiat keu ureuëng duafa, tawasiat keu ureuëng janda. Nyan mandum wasiat li ghairi muayyanin. Nyan lazim wasiat, arti makna lazim inoe ka luzum. Makna luzum kan la yatatarraqu ilaihil fasah. Nyan makna luzum deh. Peue makna luzum akad? Makna luzum akad hana lé potensi terpasah akad nyan. Nyoe lagée wasiat gohlom maté si musi, mantong na potensi terpasah. Itu contoh jih maté musalah. Ban maté musalah terpasah akad wasiat kan? Ha, dia ada wasiat keu si Zaid. Ternyata awai meuninggai si Zaid ngon meuninggai tanyoe. Nyan ka terpasah wasiat. Bateue hana sah lé, hana berlanjut lé wasiat nyan. Jadi makna luzum la yatatarraqu ilaihil fasah. Akad nyang hana lé potensi terjadi pasah nyan kheun ka luzum. Jadi wasiat li ghairi muayyan, lagée contoh fukara, nyoe luzum dengan sebab maté. Hana payah, hana disyaratkan kabul. Pakon hana disyaratkan kabul? Karena ta'adzur kabul kan, uzur. Ha mungkin daya yue kabul bak fukara. Takheun fukara kan lafai jamak. Fukara, item fukara, nai-nai bil kecuali ta'ayyun mahal. Nyang ka laén surah. Nyang ta'ayyun mahal geukira mahsur, terbatas. Itu lagée fukara nyang na di meunasah dayah. Nyang ka ta'ayyun mahal. Tapi selama hana ta'ayyun mahal, hana tata'yin tempat, nyan geuanggap ta'adzur kabul. Ha mungkin. Ya, mungkin saboh donya tak mé tayue kabul. Tayue kabul wasiat. Ha, geukira uzur. Ha, karena ta'adzur kabul, maka luzum wasiat dengan sebab maté si musi hana payah beuna kabul. Wa yajuzul iktisar ala salasatin minhum wa la tajibut taswiyah bainahum. Dan boleh membatasi di atas tiga orang dari mereka itu fuqara. Karena aqallul jamak salasatun, dikurung-kurung jamak lhèe. Ya. Walau na surah jamak fauqa wahid lam nahu. Tapi nyoe dalam fikih dikurung jamak nyan lhèe, kon jamak fauqa wahid. Lam nahu na surah jamak fauqa wahid ni. Tapi ka leubeh saboh ka kira jamak. Tapi nyoe jamak lam istilah dalam nyang digunakan lam fikih minimal lhèe, kon jamak fauqa wahid. Jadi karena lafai fuqara bunoe lafai jamak untuk tarealisasi wasiet kheun minimal beuna lhèe droe ureueng mangat kheun fuqara. Nyoe sidroe untuk fakir. Nyoe dua droe fakirani di. Ha, beuna lhèe droe baru kheun fuqara. Ha, maka inoe boleh tabatasi ateueh lhèe droe daripada mereka itu fuqara. Dah hana wajéb taswiyah di antara mereka itu. Mana hana wajéb taswiyah, jeuet geubagi leubeh kureueng, hana sama rata. Enteuk kalon lam kawan nyan toh nyang le keubutuhan le geujok, toh nyang dit, dit geujok. Au li muayyanain, ataupun diwasiet bagi yang muayyan, bagi ureueng nyang tertentu, lagèe contoh si Zaid. Wasiet bagi ureueng tertentu lagèe contoh si Zaid, usyturital qabul, disyaratkan akan kabul. Meunyoe tawasiet keu ureueng muayyan nyan beuna kabul. Meuhan han sah wasiat meunyoe hana kabul. Karena nyan hana ta'adzur kabul kan, mungkin untuk kabul. Ka disyaratkan kabul pun lafzan bah dalam. Hana beda ngon buet. Beda ngon hibah kan? Hibah jeuet ngon buet, mana ngon buet le dihibah lé sidroe ureueng, dacok culok lam keudè nyoe. Hana kheun sapeue ka lôn teurimong, nyan kabul bil fi'li. Jadi jih na kabul jeuet bil fi'li, na nyang harôh bil qauli. Ya rujuk cit. Rujuk meunyoe lam mazhab tanyoe Syafi'iyah harôh bil qauli. Nyang jeuet rujuk bil fi'li lam mazhab Abu Hanifah. Abu Hanifah jeuet rujuk bil fi'li. Tawoe ju rumoh, tawatak ju rinong, nyan keu rujuk. Ha, ti dayang hana rujuk, hai peue rujuk lom, peue-peue nyang na ka beu rujuk keu nyan. Ha, tapi nyan lam mazhab Syafi'i han jeuet. Lam mazhab Syafi'i han jeuet tawoe-woe rumoh tok beuna lafaz jih. Teutaneuh rujuk rinong beuna lafaz. Arti rujuk lafzan jih, han jeuet bil fi'lan. Tapi mazhab Abu Hanifah jeuet fi'lan. Beda ngon hibah, meunyoe hibah jeuet lam mazhab tanyoe kabul bil fi'li. Hana sapeue taucab bak babah teuh kan, bai jok lé ureueng dacok raba ju. Gola habéh jok, ka awai tatarek ju taculok lam kèh teuh. Nyan jeuet kabul bil fi'li. Tapi inoe bak kabul wasiet han jeuet bil fi'li, harôh lafzan. Kai dalam gah fala yakfi al fi'lu wala tasarruf. Di han jeuet, hana mada buet, hana mada tasarruf. Langsong dah tasarruf laju. Wasiet tanoh blang na kabul tan sapeue tan tapeutreun ju bijèh. Maka meuninggai ureueng wasiet, langsong tapeutreun bijèh tanyoe lam blang nyan. Nyan tasarruf keu na. Tacok, bukan tacok tindakan laju. Nyan han jeuet na, mi payah beuna kabul lafzan ilèe. Nyan meunyoe wasiat li muayyanin. Wa in kanal muayyan muta'addidan, meskipun adalah, oh, istinaf. Wa in kanal muayyan muta'addidan ka bani Zaidin usyturita ma'al qabul isti'abuhum wa taswiyah bainahum. Jika adalah musalah yang ditentukan itu muta'addid, banyak orang. Bunoe muayyan sidroe ureueng personal kheun, ha. Meunyoe muayyan tapi hana personal ramé. Lagèe contoh Bani Zaid. Bani nyan keturunan si Zaid. Ha. Niscaya disyaratkan ma'al qabul, beserta kabul akan isti'ab, melengkapi mereka itu, dan taswiyah di antara mereka itu. Meunyoe muayyan nyoe na dua kategori lom, na muayyan nyang sifat jih personal, na muayyan nyang sifat jih kolektif kheun, ramé-ramé. Jadi lagèe tawasiet keu aneuk Teungku Ilyas misalnya. Aneuk Ilyas ramé nam limong, ha. Nyan berarti muayyan tapi ramé-ramé, kon sidroe. Nyang muayyan nyang personal sidroe lagèe tawasiet keu Teungku Ilyas tok, ha. Tapi nyang tawasiet keu aneuk Teungku Ilyas. Nyoe bina aneuk kita mau mandum lam musalah. Sedangkan ta'addud nyang kon sidroe ureueng. Ha, maka meunyoe ta'addud nyang disyaratkan beserta kabul isti'ab. Makna isti'ab syumul. Isti'ab nyan dari wa'aba bermakna syumul. Isti'ab berarti tapeusyumul mandum, han jeuet tapiléh lhèe droe mantong lam kawan nyan. Nyoe aneuk Teungku Ilyas bunoe na nam, man nam bèk tajok. Han jeuet tapiléh lhèe droe mantong lam kawan nam nyan. Nyan makna wajéb isti'ab. Dan wajéb taswiyah, beusadum, han jeuet beda-beda, walau beda keubutuhan. Pat beda ngon ateueh, mi ateueh geukira hana muayyan, fukara bunoe. Walau ramé keudeh. Meunyoe inoe, meskipun ramé, geukira ta'ayyun karena khusus keu Bani si Zaid. Nah. Jadi, meunyoe tawasiet khusus keu aneuk dari keturunan si Zaid, nyan geukheun wasiet keu muayyan nyang muta'addid. Meunyoe tawasiet keu si Zaid tok, nyan wasiet keu muayyan nyang hana muta'addid. Ha, meunyoe nyang muta'addid, nyoe geusyaratkan ma'al qabul, isti'ab dan taswiyah bainahum. Wa in kanal muta'addid qabilatan, jika adalah yang ta'addud itu menjadi saboh kabilah lagée Bani Hasyim. Ka jeuet saboh kabilah, biasa watée jeuet keu saboh kabilah nyoe meunyoe ka trok bak cot. Cuco ka trok bak cot nyan ka jeuet saboh kabilah. Nyan aneuk tok kalau kheun saboh kabilah. Lagée Bani Alawi, Bani Alawi nyang dipermasalah lawét nyoe. Nyan ka jeuet saboh kabilah. Karena dari Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa Al-Muhajir kan. Ha, di ka jeuet keu saboh kabilah sabab kaum keturunan-keturunan cukup jai ka. Ka jeuet saboh kabilah. Jadi meunyoe mantong hanya aneuk ureuëng nyang bersangkutan tok, gohlom jeuet saboh kabilah. Pi nyoe ka trok bak cuco, bak cot, cah, ceh, cong deh, ka trok u yup, nyan ka jeuet saboh kabilah kan. Jadi meunyoe muta'addid nyan ka jeuet keu saboh kabilah, lagée contoh Bani Hasyim, nyan ka sama huköm lagée fukara cit. Watée sama huköm lagée fukara, jeuet piléh lhée droe mantong, dah hana wajéb taswiyah. Tapi meunyoe muta'addid gohlom dalam bentuk kelompok yang besar, mantong hanya muta'addid tapi mantong terbatas, nyan wajéb taswiyah dan wajéb isti'ab. Pi nyoe ka hana terbatas lé, lagée contoh ka jeuet keu saboh kabilah rayeuk, nyan berarti hana wajéb lé isti'ab dan hana wajéb lé taswiyah, sama lagée huköm fukara. Geukabul bil fi'li, geurat bil lafzi. Meunoe kabul harôh beulafzan, ha, hanjeuet peue kheun, ha, hanjeuet deungon buet. Inoe geurat kiban? Pian sah nyang sabab hana kabul bil lafzi, harôh bil lafzi kabul, hanjeuet ngon buet. Nampak ka jeulaih geupeunafi juga. Hanjeuet ngon buet. La yakfi bil fi'li. Berarti haba geuh nyan peue kan? Nyan hibah dih mang secara lafaz hana isyarat, yang penting ada murad nah. Bah hibah meunan kah? Ada murad isyarat dih. Nyoe ka geurat bak lafaz kan? Leubeh kuat lom. Kan berarti nyan geucok tagob mah, bèk tarék bak lafaz. Hai bak jaroe geucok, tapi bak babah geurat kan? Gata hana pu dena ureueng seudeukah. Hana pu, hana pu nyan, nyang ka jeuet keu jih basa peurokheun. Tanyoe teurimong seudeukah dari gob nyoe na peurasaan malèe takheun hana pu nyan bahasa refleks kan, kon maksud hana pu daran. Nde na ureueng kheun hana pu dah teuôt lé tanyoe nyang jok, hana pu dah keunoe kheun. Tapi nyang kana ka jeulaih dalam, la yakfi bil fi'li. Arti meunyoe geusareh geurat, sabab ukeue keunan masalah rat cit ukeue kan. Ukeue di lam matan ukeue la yasihu qabul wala rad fi hayatil musi. Nyang berarti keumbali lom lagèe tanyoe, meunyoe undang-undang wasiat, kabul jih óh lheueh meuninggai. Kon yoh mantong udeb droe geuh. Sehingga untuk ukeue adak kali pernah geurat yoh udeb, meunyoe geukabul keulayi lheueh maté sah wasiet. Ha, berarti lagèe surah rondang tanyoe, hana pu nyan payah tatanyong ilèe, geukheun hana pu nyan pajan, watèe udeb droe geuh. Nyang ka meuninggai hana mungken geukheun lé kah? Mungken malèe kadang, sabab nanti nam sifeuet gurèe atau nam sifeuet syara kadang, ha, peugah hana pu. Tapi nyang lheueh meuninggai gobnyan geuteurimong, nyan sah wasiet. Na lam matan ukeue nyan. Tabaca ju, ha, bèk awai tasurah ni. Wala yasihu qabulun wala raddun fi hayatil musi. Dan tidak sahlah kabul dan tidak sahlah rad pada watèe udeb si musi. Faliman qabila fil hayati ar-raddu ba'dal wafat wal aksu illa haqqa lahu qablaha. Maka boleh bagi orang yang telah kabul pada watèe udeb si musi, oleh peue boleh oleh menolak sesudah wafat. Dan seubalik jih, makna seubalik jih berarti orang yang menolak watèe masa udeb jeuet kabul óh lheueh wafat. Illa haqqa lahu qablaha, karena belum ada hak baginya man sebelumnya wafat. Berarti nyang muktabar, nyang geupeurhitongkan óh lheueh wafeuet. Berarti tulak dan teurimong yoh mantong udeb hana sie. Nyang penting lé ureuëng wasiet hana geucabot wasiet gobnyan. Tapi wasiet hanjeuet cok kan? Hanjeuet, kecuali bateue keudroe, lagée contoh maté si musalah leubeh awai. Ha, meunyoe geujak cok lagée nyan ka hanjeuet geupeue bateue wasiet. Jadi inoe rad dan kabul geukalon watée lheueh meuninggai. Tapi hana istilah ulang-ulang dua goe jih, nyan kiban nyang geukheun. Nyoe lheueh meuninggai musi, gobnyan geurat, nyan hanjeuet geujak cok lé eunteuk. Maka teulah lé kurab, kabul lom ni, hanjeuet ni. Kiban nyang geurat, nyoe kali nyoe geurat nyang phon ka keurat nyang beurlaku. Nyoe kabul ka keuh, tapi nyoe kabul jeuet geurat lom. Ha, nyoe rat nyang hanjeuet kabul lé. Tapi kali kabul kan jeuet geurat. Nyoe lé kabul, jeuet rat. Kon rat keu ureuëng nyan, jok keu gob berarti meuhan geutueng. Atau geujok pulang, ateueh nama akad barô. Kon ateueh nama peue kan? Tarék. Di dalam lam Amirah na faedah. Lau qabila ba'dal maut summa radda qabla ay, peue, yaqbad. Jikalau ka lheueh kabul óh lheueh maté, kemudian dirat yoh gohlom kabat, maka pendapat sah adamur rad, hana sah rad nyan. Arti han geutueng jok ureuëng laén, jok keu dayah deh, atau jok keu balée. Nyang jeulaih kan lam faedah dalam lam Amirah. Ka lheueh kabul óh lheueh maté, tapi barang gohlom kabat. Kemudian dirat qabla ay yaqbad, yoh gohlom kabat. Nyan pendapat sah lam Raudhah adamur rad. Hana kira rad nyan. Sabab teuh nyang tapeuphon meunoe. Nyoe ka lheueh maté ureuëng wasiet, tapeuphon kabul, ka keuh kabul berarti. Meunyoe tapeuphon rat, ka keuh rat, hanjeuet cok lé. Oh, nyoe barang nyang han tatueng, di peugah akad barô kheun. Peue tawakaf, peue tahibah keu gob, peue tajok pulang keu ahli waréh, nyan ateueh nama akad barô. Wala yusytaratu ba'da mautihi, dan hana disyaratkan óh lheueh maténya si musi al-fauru fil qabul. Akan peue hana disyaratkan akan menyegera pada kabul. Jeuet pré dandang lheueh teunujoh lé. Bék hanjan barô lheueh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, langsung ka lôn teurimong bina wasiet nyang keu lôn nyan. Pakon hana disyaratkan faur nyan kan? Karena faur nyoe geusyaratkan fi aqdin najiz kheun. Bak akad nyang segera, yattasilu qabuluhu bi ijab, nyang meusambong kabul jih deungon ijab. Sedangkan wasiet nyoe kon akad najiz. Najiz ngon zai, kon najis ngon sin. Aqdun najiz arti jih akad nyang realisasi jih segera, nyan kheun akad najiz. Akad nyang realisasi jih tertunda, nyan kheun akad hana najiz. Wasiat akad nyang realisasi jih tertunda, kon langsung. Karena lheueh taucab lafai wasiet uroe nyoe, nyoe tanyoe na umu 50 thon teuk ukeue, 50 thon ukeue baru teurealisasi wasiat tanyoe. Jadi, baru na geusyarat faur meunyoe akad najiz, akad nyang segera. Meunyoe akad nyang hana segera, hana geusyaratkan faur. Makanya hana khilaf kan? Hana khilaf nyoe. La yusytaratu ba'da mautih al-faur fil qabul. Alasan hana geusyarat keu na geutuléh lam kitab laén, li'annahu innama yusytaratu fi aqdin najiz yattasilu qabuluhu bi ijab. Karena hanya saja disyaratkan akan faur pada akad yang tembus, yang segera, yang meusambung kabul dengan ijab. Sementara antara ijab wasiat dari si musi, kabul wasiat dari musalah, bisa saja trok 50 thon teulang. Jadi jih kan hana yattasilu. Nyang brat that yattasilu nikah kan. Nikah brat lom yattasilu. Meunan lé ijab langsung ka kabul. Nyang wasiat nyoe bisa saja trok 50 thon. Jadi karena iji kon akad najiz nyang meusambung antara ijab dan kabul, maka hana geusyaratkan faur inoe. Jeuet tunda-tunda keudroe teuh. 50 thon ka tatunda, pulom 7 uroe, ha ka? Preh babaleuh teunujoh lé. Ha, pun garat that. Bék meumanyét golom geumé bak kubu ka tajak bak ahli waréh peugah hai wasiet ureuëng nyang kiban ka kabul keunoe. Cok surat-surat ju keunoe. Ha. Hana mangat, hana mangat ngon keuluwarga. Lam agama pih geubolehkan meunan. Geubolehkan tunda, hana disyaratkan faur. Fa in mata musalah qabilahu, maka jika matilah si musalah qablahu, bék qabilahu. Fa in matal musalah qablahu, jika matilah si musalah, penerima wasiat, sebelum si musi, awai almarhum penerima musalah ngon ureuëng nyang wasiat. Batalat, niscaya bateue nyang wasiat. Alasan bateue karena gohlom luzum. Bunoe makna luzum, la yatatarraqu ilaihil fasa. Hana lé potensial untuk terfasa. Berarti makna gohlom luzum mantong na potensial untuk fasa. Contoh, wasiat nyang gohlom maté ureuëng wasiat. Nyan na potensial untuk terfasa, yaitu meunyoe meuninggai penerima wasiat duluan, awai meuninggai penerima wasiat ilée. Nyan bateue wasiat, karena gohlom luzum. Kiban? Ya. Sabab nyang peurokon mahal wasiat musalah jih. Apa? Kana akad jaiz. Ha. Wasiat nyoe akad jaiz bak jih hana muawadhah. Wasiat ka hana muawadhah jih. Ha, ka jih hana meuminah keu waréh. Lagée wakalah jih deh. Wakalah ka meunan ka? Ha, ka hana meuminah keu waréh cit. Enteuk ukeue beda meunyoe bak surah saboh teut. Surah saboh teut baru jeuet jikabul lé waréh. Meunyoe maté si musi. Nyoe sang lagée nyoe jaiz tarafain. Nyoe ka? Jadi, akad peue kheun, wasiat nyoe lagée model wakalah. Nyoe wakalah jaiz tarafain, mandua boh taraf. Meunyoe nyoe jaiz dari pihak musalah tok peue. Sabab musalah nyang jeuet rat-rat ngon kabul. Nyoe musi han jeuet. Berarti musi akad luzum nyan. Contoh laén nyang saboh luzum, saboh jaiz, lagée contoh akad kitabah saboh teut. Akad kitabah lazim daripada janib sayyid, jaiz daripada janib si hamba. Arti jih meunyoe sayyid ka geuucab akad kitabah keu lamiet, nyan hana pat cop lé kheun. Han jeuet cop. Tapi lé lamiet jeuet icop, peugah ilôn hai kubayeue kredit kitabah nyoe ka. Meunurot umu pih hana treb lé, ka keubah maté lam keuadaan lamiet tong. Daripada meubeuban ulée bayeue utang. Nyan berarti jeuet dipeubateue keudroe lé pihak lamiet. Nyan berarti wasiat lagée nyan cit, karena di takalon inoe nyang jeuet rat-rat nyoe dari pihak musalah sagai. Nyoe pihak musi nyoe ka leupah geuucab han jeuet lé cop. Uroe nyoe nyang le ureuëng tanyong surah sabe taklik jeuet geucop mah. Tapi ka lheueh meusitok-sitok dan bak lajnah ideh, uroe nyoe hana meurumpok nyang jeuet peubateue. Ka leupah taklik taleuek na. Nyan ka teulah ke. Ha, watée beungéh keu ureuëng inong taklik nyan meuka jak-jak lom sigoe teut. Kah keu lé peurumoh lôn. Ya. Kiban? Cabot, han jeuet. Sabab jih lagée sumpah cit. Tapeubuet ilée meulanggar sigoe. Itu contoh jih ka ijak. Watée ka ijak, kan ka jatoh taleuek sa. Ha, nyan berarti ukeue hana beurlaku lé jak ukeue. Kecuali meunyoe takheun lafai kullama nyang dalalah keupada tikrar. Bak taleuek kullama deh. Meunyoe takheun lafai kullama, nyoe pajan-pajan mantong kajak. Ha, pajan-pajan mantong kajak, asai kajak jatoh taleuek dua teuh. Nyan ka laén. Oh, bina ka lheueh barat hana meurumpok lom tapi. Sabab jih sama lagée sumpah nyan. Han jeuet tacop. Maka jih kan inoe le lam masyarakat tanyoe biôk-biôk taleuek peurumoh. Nyoe kon geutaleuek secara tanjid geutaklik. Hana ka teulah. Inoe na. Kan taklik kan teumpat na kan. Na bak taleuek, na taklik bak laén, na nyang sah ngon cara taklik, na nyang han sah. Teumasuk meunyoe hibah han sah ngon taklik kan. Pi lagée taleuek sah ngon taklik. Peue lom bab nyang sah-sah ngon taklik, zihar, li'an. Meunyoe lagée hibah han sah. Nyang hibah bateue jih mantong taklik. Watée awai kan na kasus Samalanga sidroe ureuëng geuhibah nyoe. Geuhibah rumoh lé lakoe geutaklik, cara geutaklik meunoe geukheun. Nyoe meunyoe awai maté lôn, rumoh nyoe lôn hibah keu droeneuh. Meunyoe maté droeneuh hana, meunan geukheun. Jadi watée geujak bak kamoe mudi, Geupeugah, habéh geuceurita kronologi. Jadi, kareuna geuceurita habéh, jadi, kamoe meupeugah teuk huköm han sah. Dudoe geujak bak Abu Lam Nadeh, teutrok keunoe hana geupeugah habéh lé. Nyang keunoe masyarakat awam ka carông. Ka carông, nyoe bak teungku berarti meunyoe lagée nyoe tapeugah meudeh huköm. Nyoe bék tapeugah habéh lé peue. Jadi lé Abu karena sesuai lagée isi pertanyaan, maka neujaweueb sah, bak nyan hana geuceurita lé na taklik. Geupeugah sagai almarhum yoh udeb na geuhibah rumoh keu lôn. Yoh mantong sehat keu lôn. Maka ka sah hibah kan? Hana geuceurita habéh. Nyoe geuceurita na taklik, adak Abu ka neujaweueb han jeuet cit, han sah. Ha, kaji kadang-kadang nyang bubakée teungku ureuëng awam. Ha, kaji inoe. Payah tatanyong. Ilôn galak lôn lagée di Tangse. Di Tangse deh na Walid Jafar Tangse. Ka jalan nyan ka 5 thon. Asai na masyarakat nyang jak teumanyong huköm meunyoe bak gampông gobnyan na teungku, nyan geuyue woe gampông droe. Han geujaweueb. Bak le lheueh tajaweueb tanyoe enteuk ka geutelepon lé teungku gampông droe. Hai nyai taleuek lhée, ubak lôn hana peugah taleuek lhée. Peugah taleuek sa. Sabab inoe ureuëng awam ka carông, nyoe meunoe tatanyong, nyoe meunoe jawaban. Hana trok geuheuet tanyoe. Bék tatanyong meunan tapeungeut bacut. Atawa bék habéh tapeugah. Bak huköm jih bék beda geupeugah, beda huköm kah? Di tanyoe meudawa sabe-sabe droe teuh, padahai nyang peupake bunoe ureuëng awam. Ha. Jadi, inoe meunyoe na gampông nyang na ulama atau teungku inan, tayue woe bak ureuëng nyan laju mantong. Atau minimal tahubungi lé tanyoe. Nyan Tangse ka jalan nyan. Asai masyarakat nyang jak teumanyong dari gampông nyang na teungku, nyan hana jaweueb laju. Ka kompak. Woe keudeh bak teungku droe ideh tanyong. Sebab enteuk le peungeut watée teumanyong. Enteuk peugah hana kon taleuek lhée, taleuek sa. Padahai ideh teungku imum ngon geusyik gampông. Cit ka geuék saksi, ka geudeungoe keudroe peungakuan taleuek lhée. Tapi kana peureulée beujeuet rujuk lom, jak mita teungku jak teumanyong, hai peugah lé taleuek lhée. Ha. Deuh keujadian nyan. Nyang ka jeulaih berarti pakon hana meuminah keu waréh, kareuna nyoe tamong lam kategori akad jaiz, maka jih meunan, meuninggai musalah langsung bateue wasiet. Kareuna hana lom luzum. Au ba'da, qablal qabul, atau maté musalah óh lheueh nyan maté si musi. Ha, nyoe bunoe qabla kan? Nyoe ba'da, óh lheueh maté musi dan yôh gohlom qabul. Awai maté musi lé. Dudoe uroe nyang sama atau beberapa hari kemudian maté musalah gohlom sempat kabul, nyan baru fayaqbalu warisuh. Jeuet geukabul lé waréh. Karena leubeh awai maté musalah. Arti, oh, leubeh awai maté musi. Watée maté musi, akad wasiat han bateue. Watée han bateue kan lé musalah mantong na hak geurat ataupun kabul. Ketika musalah hana sempat geukabul, jeuet geukabul lé waréh gobnyan atau geurat lé waréh. Nyan sagai beda ngon i ateueh bunoe. Meunyoe i ateueh awai maté musalah, nyan nyang hana ceurita lé, langsung bateue wasiet. Meunyoe nyoe awai maté musi, awai maté tukang wasiet. Sementara ngon maté tukang wasiet, wasiat han bateue. Sebab jih, hak waréh nyoe óh lheueh geupeukoh utang dan geupeukoh wasiet. Ka meunan peugah deh kan? Hak waréh óh lheueh geupeukoh utang dan geupeukoh wasiet. Arti jih wasiet nyoe walau ureuëng wasiet ka meuninggai, wasiet han bateue, teutap jalan terus. Meunoe teuseurah bak musalah peue teurimong atau ditulak. Meunyoe musalah han rumpok teurimong atau han rumpok tulak kareuna jih pih maté óh lheueh padum-padum uroe meuninggai si musi, maka inan keu hak waréh musalah untuk geurat ataupun geukabul. Wa hal yamlikul musalah al-muayyan lil musabih? Nyan na kitab Al-Musabih. Ha, cocok Al-Musabih ya, maf'ul. Adakah memiliki oleh musalah yang telah ditentukan akan musabih dengan sebab maté musi, atau dengan kabulnya si musalah, atau dianya apa kan? Dianya pekerjaan nyoe nyang hana. Artinya dianya barang nyang wasiat nyan musabih. Dianya musabih mauqufun, ditawakufkan. Lhèe boh pendapat. Adakah memiliki oleh musalah penerima wasiat al-muayyan yang telah ditentukan akan musabih, memiliki nyan dengan sebab maté musi, atau dengan kabulnya si musalah, atau dianya musabih ditawakufkan. Ha. Na lhèe boh pendapat nyoe. Peue langsong watèe maté musi, musalah dimiliki musabih, atau beu kabul ilèe, atau geutawakuf. Fa in qabila, ha, nyan tafriq atau tawakuf. Maka jika ikabul, bana annahu malaka bil maut. Jika ikabul ianya musalah, niscaya nyatalah bahwa sungguhnya musalah telah memiliki dengan sebab maté, akan musabih ka geuboh beu-oi. Wa illa, dan jika hana ikabul, bana lil waris, nyata ianya musabih milék bagi waris. Aqwalun, dianya itu beberapa kaul. Azharuha as-salis, yang paling zahir daripada lhèe boh kaul nyan adalah kaul nyang keulhèe, itu kaul tawakuf. Paling zahir, karena alasan jih lam kitab Nihayah na tuléh alasan. Geupeugah han mungken tajadikan musabih nyan bagi manyèt, karena manyèt han jeuet memiliki lé. Manyèt hak milék yôh mantong udép, meunan meuninggai gadôh milék nyan. Taneuk peugah musabih nyan milék manyèt han mungken, karena manyèt tidak bisa memiliki. Taneuk peugah milék waréh han jeuet cit, karena waréh hana geumiliki keucuali 'oh lheueh koh wasiet dan koh utang. Taneuk peugah langsong milék musalah han jeuet cit. Meunyoe taneuk peugah langsong milék gobnyan han sah geurat. Bukti mantong sah geurat gohlom jeuet keu milék. Jadi, pertimbangan pendapat keulhèe nyoe luwah that, luwah that analisa gobnyan. Maka nyang azhar pendapat keulhèe, pendapat tawakuf. Alasan gobnyan taneuk peugah milék waréh han jeuet, karena waréh barô milék 'oh lheueh geukoh wasiet dan geukoh utang. Sementara nyoe wasiet. Ha, taneuk peugah milék manyèt han jeuet cit, karena manyèt hana milék lé. Taneuk peugah langsong milék musalah han jeuet cit, karena meunyoe ka milék musalah han sah geurat. Nyoe bukti jih mantong sah geurat, tanda gohlom seubut milék keu gobnyan. Nah, inan keuh maka watèe lagèe nyan ta'ayyun tawakuf kheun, hana cara laén. Ta'ayyun meusti geutawakuf. Taneuk peugah milék waréh han jeuet, taneuk peugah milék musalah han jeuet, taneuk peugah milék manyèt han jeuet. Nyoe manyèt hana mungken lé. Nyoe waréh harôh geupeukoh wasiet dan utang, sementara nyoe wasiet. Meunyoe musalah gohlom seubut milék, bukti jih mantong sah geurat. Ha, ti kon gohlom milék tam nyan, mantong sah geurat. Nyoe ka milék tam nyan han jeuet geurat lé ka. Han jeuet geurat tina ma wasiet. Meunyoe untuk izalah milék ngon cara laén. Hai mana izalah milék ngon cara laén, berarti geucok blang nyan, geujak seudeukah atau geuwakaf laén. Ti kon rat geukheun. Izalah milék, peugadôh milék gobnyan. Ha. Watèe ka hana mungken man lhèe boh peukara, geujadikan milék manyèt hana mungken, geujadikan milék waréh hana mungken, geujadikan milék musalah pun gohlom seubut milék, karena mantong sah rat, maka ta'ayyun tawakuf. Maka nyang lahé dari lhèe boh pendapat nyan pendapat peugah tawakuf. Maka watèe geutawakuf, gantung surah lé tawakuf. Geukalon teut, meunyoe teukeudi ikabul lé musalah, berarti nyata seubut milék watèe maté. Berarti kon watèe kabul seubut milék, watèe maté, man nyata jih dudoe. Ha, seubut milék watèe maté, nyata dudoe watèe ka kabul. Meunyoe teukeudi hana itém kabul dirat, berarti nyata rot iwoe keu waréh. Nyang keu manyèt teutap hana iwoe lé, sabab jih hana sah milék lé. Iwoe keu waréh berarti. Iban? Oh, geupeutamong keunan. Sabab na meutuléh bak geutuléh wala lil warith, fa innahu yamliku ba'dal wasiyah wad dain. Karena waréh memiliki, artinya memiliki harta pusaka, maurus. Karena waréh memiliki maurus ba'dal wasiyah wad dain. Oh lheueh geupeukoh keu wasiet dan geupeukoh keu utang. Utang nyan dibagi dua lom, na utang Allah, na utang manusia. Putôh surah phon meunoe. Maka hana meuminah keu waréh. Maksud Walid, watée maté si peue nyoe, si musalah beujeuet ialih lé waréh. Ha. Nyan keuh meunyoe ilat nyang na tuléh lam kitab laén karena adam luzum. Karena adam luzum, maka langsung bateue. Hana nyang mengikat. Luzum nyoe kan komitmen, nyoe taboh makna bahasa tanyoe luzum. Na saboh komitmen. Maka deh bak masalah geupeugah janji, al-wa'du, peue na wajéb wafa. Nyan lam kitab peue na, lam kitab Bughiyah na tuléh, na dua boh pendapat. Nyang pendapat kuat, sunat hukum wafa wa'di. Ka janji-janji caleg nyan adak hana dilunasi, meunyoe secara hukum hana dosa. Sebab sunat. Kecuali baru wajéb melunasi janji, janji nyang luzum bil isytirat, ha, nyang tapeulazem deungon syarat. Lagée contoh, lôn peubloe HP nyoe keu droen deungon syarat neubayeue 5 juta péng keu lôn. Nyan luzum bil isytirat, ha, na komitmen. Nyan wajéb bayeue, hanjeuet jeuet cok HP gob hana bayeue. Tapi meunyoe janji nyang hana tapeugét komitmen ngon akad sapeue, nyan hukum melunasi janji sunat, mustahabun, kon wajéb. Mana geupeugah lé al-wa'du dainun bal yajibul wafa, nyan binisbah lil akhirat. Nyoe donya hukum wafa janji menurut pendapat rajih sunat, kon wajéb. Maka cara hukum ureuëng caleg meujanji nyan hana dosa geuh, karena sunat. Hana geupenuhi kah? Kecuali meunyoe na komitmen ngon akad, lagée contoh komitmen akad geuh akad bai' atau akad ijarah. Tapeusewa moto keu ureuëng deungon janji bayeue sewa tiep uroe 300 ribée. Nyan wajéb bayeue, kon sunat. Arti nyan nyang na geupeugah ilat lam kitab nyan lé adam luzum bah. Jadi karena adam luzum wasiet maka langsung bateue. Oh, persoalan bunoe peurokon lé waréh barô jeuet miliki óh lheueh geukoh keu wasiet, nyan wasiet nyang ka luzum maksud. Kon mutlak wasiet. Ti wasiet dan utang nyang ka luzum. Ha. Kiban? Wasiet wakaf. Ilée wakaf, wakaf muayyan nah. Wakaf keunan dua cit, na wakaf. Ureuëng bak awai na masalah nyan jikon. Wasiat dengan wakaf. Wakaf, wakaf keu muayyan pih. Udah ka meuninggai ureuëng nyang bèk lé wasiat wakaf nyan kan gohlom luzum cit kah? Kan teutap jih walaupun tawasiet dalam bentuk apapun, teutap luzum jih preh lheueh maté lé. Cuman beda sagai, meunyoe tawasiet keu ghairu muayyan hana geusyaratkan kabul, nyan sagai. Nyang tapi luzum jih teutap óh lheueh maté si musalah, óh lheueh maté si musi. Berarti meunyoe awai maté objek wakaf kan, mauquf alaih jih awai maté. Tamong lam surah nyoe cit berarti. Han sah cit nyan bateue wasiat jih. Sabab hana lé objek wakaf jih, ureuëng teurimong kon objek, objek benda. Sasaran kan, sasaran wakaf, yaitu mauquf alaih, hana lé. Ya apa? Lembaga, meunyoe mantong, meunyoe lembaga nyan wasiat keu jihad kah? Kon wasiat keu ureuëng, lagée keu dayah. Dayah nyan adalah nama jihad. Meuninggai pimpinan, meunyoe dayah nyan mantong berlangsung. Sama lagée wasiat li ghairi muayyan nyan. Lhèe droe nyan, oh, musalah bunoe. Nyan bak ta-eu likot lé bak bani-bani bunoe na. Nyoe maté seubahagian musalah. Kon maté mandum. Na meuteumé? Kon nyang meuteumé dah baca aju, kon meuteumé. Oh, gohlom meuteumé. Bunoe hana meucikot keunan, nyang na cikot keu surah mantong udeb mandum. Kiban? Meunyoe tapeutamong, meunyoe tapeubandeng lagée surah bak bab jakeuet kan geuyue jok keu ubé nyang na mantong. Ata nyang ka geuwasiet nyan kan teutap hana istilah cok pulang. Berarti meunyoe geuwasiet barokon tanoh blang miseue sigunca bijée atau sihektar tanoh untuk nam droe ureuëng, teunyata lhée droe ka meuninggai. Tapi wasiet nyan kon geuwasiet seucara musytarak, kon geuwasiet sidroe-sidroe. Nyang geuwasiet sidroe-sidroe, nyan bateue nyang jatah sidroe-sidroe. Geuwasiet teutap ateueh nama jihat, sebagai contoh Bani bunoe. Nyoe lôn wasiet keu Bani Zaid. Maksud Bani Zaid, aneuëk si Zaid nyang maujud keutika luzum wasiet teukabul eunteuk. Berarti meunyoe lhée ka keu lhée. Hana payah tauzi' lé. Kan karena luzum jih watée kabul. Nyoe luzum watée kabul kan, musalah nyan, musalah, tapi beubani kheun bék sidroe-sidroe. Nyoe kheun bani kan hana itakyin sidroe-sidroe. Meunyoe wasiet sidroe, meusti contoh jih meunoe, nyoe tanoh blang nyoe, lôn wasiet keu droeneuh hai Zaid, dan keu droeneuh hai Uma, dan keu droeneuh hai Baka seucara musyarikat. Nyan ka laén surah eunteuk, nyang meuninggai salah sidroe, nyan geutauzi' mungken. Berarti meunyoe tanoh nyan 3/3, karena dua tok nyang mantong udeb, sidroe ka meuninggai, berarti 2/3 nyang sah. 1/3 berarti teutap woe keu milék si musi. Nyan meunyoe teukeudi dipeulafai wasiat ngon cara ditakyin sidroe-sidroe dan diwasiet seucara musyarikat. Nyoe lam contoh likot bunoe Bani, nyan hana mutawu ju jih padum droe aneuëk si Zaid. Jih diwasiet keu aneuëk si Zaid. Peue makna aneuëk si Zaid? Aneuëk si Zaid nyang maujud keutika luzum wasiet. Berarti meunyoe tinggai lhée ka keu lhée geuh. Meunyoe tinggai sidroe keu sidroe sagai kan. Tapi Bani nyan syumul trok bak aneuëk, trok bak cucoe, bak jih keuturonan makna Bani. Meunyoe di Arab inoe hana ikheun Bani lé, istilah bin tu, bin Daud, bin Laden. Nyang bin nyan keu keuturonan, turonan dari Daud, turonan dari Laden. Nah, di roh mandum cucoe-cucoe, roh mandum. Ha, meunyoe di Hadramaut biasa istilah Bani, kan, na Bani Alawi, ha, Bani Hasyim nyoe jameun sa Nabi, ha, Bani Muthalib, ha, Bani Abdi Syamsin. Meunyoe muta'addid nyan bunoe, peurokon ta'ayun jih, nyan isyaratkan kabul beuna mandum. Syaratkan ma'al kabul. Ma'al kabul nyan jeuet geukabul mandum, atau geupeurokon geuseurahkan bak salah sidroe untuk kabul, geuidhin untuk kabul. Biasa meunan deh cara jih. Hana syarat beumandum beukhilafat. Sa meunan lé nyang na, dandang meurumpok meutuléh. Sabab keucuali, sabab meunoe, meunyoe di istilah Bani, lagée likot bunoe, nyan kan bubena nyang na aju, nyang na daripada Bani Zaid nyan. Keucuali meunyoe ka diwasiet seucara perorangan, dipeusyarikat bak saboh harta, syarikat perorangan. Kiban? Nyoe hana Bani. Hana sah. Sabab nyang iwasiet keu Bani si Zaid, kon keu si Zaid. Kon bak ilée bunoe. Bunoe, nyoe ka meujawa-jawa. Tabeda lom dari likot. Di likot bunoe na ghairu muayyan, na muayyan muta'addid, na muayyan ghairu muta'addid. Meunyoe muayyan ghairu muta'addid, nyan sama lagée ghairu muayyan cit. Meunyoe muayyan nyang geusyaratkan isti'ab dan kabul dan taswiyah, nyan meunyoe muayyan muta'addid. Mana muta'addid mantong sanggob tabileueng. Ha, hana mantong gohlom sulit untuk tahitong. Tapi nyoe ka sulit tahitong lagée ka jeuet keu saboh kabilah. Ha. Nyang ka laén kan? Di dalam ka na bak lumbôi 165 bak kal fuqara. Ukeue nyan إلا إن عينا محلا وسهل عد من فيه. Kecuali meukai ta'yin mahal dan mudahlah tahitong orang yang ada padanya mahal. Ha, mangat tabileueng. Meunyoe hai tabileueng lé that ramé kah? Nyan ka sama lagée fukara meunan. Hana syarat lé kabul. وعليها, dan ateuehnya beberapa kaul bunoe تبنى, dibangunkan atau didasarkan akan ثمرة, buah, وكسب عبد, dan hamba usaha, usaha hamba yang hasil kedua-duanya antara maté dan kabul. Dan nafakahnya hamba dan fitrahnya hamba, بينهما, di antara keduanya, maté dan kabul. Meunoe keunan lhée boh peundapat. Ha. Na nyang peugah mantong milék musi. Na nyang peugah milék musalah. Na nyang peugah milék waréh. Na nyang peugah tawakuf. Meunyoe tapeugah milék musalah langsung, berarti manfaat dari musabih nyan langsung rhot keu musalah. Meuseu diwasiat hamba. Hamba nyan bak ijak-jak keubeutulan rumpok méuh saboh umpang. Nyan ka kheueh saboh umpang méuh nyan rhot keu musalah. Jadi beda usaha lam kitab deungon usaha basa tanyoe. Meunyoe usaha basa tanyoe umum that, takheun lé ureuëng peubuet usaha lé nyoe. Meukat, pemborong. Nyoe kasbun lam bahasa kitab nyan nyang hana pakai modal. Maka contoh kasbun lam kitab ihtitab, ihtitab mencari kayu, istiyad berburu, ihtisas jak koh naleueng. Nyan contoh kasbun nyang hana pakai modal. Nyoe pakai modal تقليب المال لقصد الربح, nyan tijarah kheun. Ha. Jadi, harus beda, sabab beda terjemahan bahasa tanyoe. Nyoe bahasa tanyoe takheun usaha, nyan umum. Nyoe Arab, istilah lam fikih takheun kasbun, nyan nyang hana pakai modal. Nyang pakai modal kheun tijarah. Maka contoh nyang hana pakai modal lagée jak koh kayée. Modal parang lagée ngon paci. Koh kayée peutreun peubloe. Keu luar biasa meuhai kayée, peubloe lewat nyoe ka. Ha, nyan kan cukôp jai tamong péng, nyan kasbun kheun, kan tijarah. Sabab hana تقليب المال لقصد الربح nan. Ha, kiban? Ha, tueng upah. Ureuëng tueng upah meunan hana modal lah. Jasa berarti. Geupeusewa jasa droe. Inoe lé lamiet bak ijak-jak meuseu, irumpok kayée kana baleueh banjir, ipuwoe teut lagot trok 3 juta, nyan péng 3 juta peubloe kayée nyan keu soe rhot? Rhot keu si peumilék lamiet. Nyoe tadong bak peundapat nyang peugah musabih atau barang wasiat nyan milék si musalah, ka keuh usaha lamiet bunoe rhot keu musalah cit. Meunan cit boh kayée, wasiet bak drien, meusangking, panen meusangking. Sementara ikabul gohlom, nyan keu soe rhot boh drien nyan? Rhot keu musalah, meunan tadong bak peundapat phon. Tapi tadong bak peundapat nyang kuat, mauquf. Hana rhot keu musalah, hana rhot keu waréh. Hana rhot keu manyét. Nyan maksud, وعليها تبنى الثمرة وكسب عبد. Makna عليها تبنى tergantung ho tadong meunoe. Meunyoe tadong bak peundapat phon ka keuh milék musalah. Meunyoe tadong peundapat keudua, milék deungon beuna kabul. Nyoe peundapat phon milék deungon maté musi. Nyoe peundapat keulhée tawakuf. Meunan cit nafakah dan fitrah, jadi bék péng tamong tok. Boh péng tamong, boh péng teubiet sama. Nyoe tadong bak peundapat phon, kareuna meunan meuninggai musi langsong rhot keu milék musalah, manfaat pih rhot keu musalah, péng teubiet pih payah peuteubiet lé musalah. Meuseu wasiat nyan lamiet, lamiet kana wajéb fitrah, kana wajéb nafakah, nyan nyang peuteubiet musalah. Hanjeuet teuh bak péng teubiet hana mutau, bak péng tamong ka talông. Ha, biasa keu meunan tanyoe. Bak péng tamong nyan talông, hai wasiet keu lông. Ha, ban malam raya ka lakée fitrah, oh, hana lông kalau kabul kan. Ha. Jadi nyan tergantung. Nyoe tadong peundapat tawakuf, mandum tawakuf. Péng teubiet keu tawakuf, péng tamong tawakuf. Tadong bak peundapat nyang peugah milék musalah, nyan meunan cit. Péng tamong rhot keu musalah, péng teubiet pih ateueh musalah. Maka tadong di peundapat phon dan peundapat keulhée للمسالح الثمرة والكسب. Milék musalah boh kayée dan usaha dari hamba bunoe. Teukeudi nyang jeuet keu barang wasiat adalah hamba. وعليه, dan lazim ateuehnya musalah nafakah dan fitrah. Pendapat kedua, pendapat pertama langsung milék musalah ngon sabab maté. Pendapat keulhée, meunyoe teukeudi kabul, nyata milék ngon sabab maté. Ya, nyoe watée lheueh kabul cit eunteuk. Nyan lazim ateueh si musalah fitrah dan nafakah, dan untuk musalah boh kayée dan usaha hamba. Nyan wasalis hana nyan. Wa ala sani tu, wa ala sani la wala. Nyang lam kitab lôn wa ala sani wa salis. Nyang wa salis hana, nyang beutôi hana, hana. Kelebihan. Leubeh meutuléh, ya. Nyang beutôi wa ala sani la wala. Makna la wala, tidak buah dan usaha untuk musalah dan tidak wajib ateueh musalah nafakah dan fitrah. Nyang makna la wala. Di geuikhtisar ibarat keu la wala tu. Makna la wala, la tafun, la ta keudua. La tafun arti jih bukan untuk musalah boh kayèe dan usaha, bukan kewajiban ateueh musalah nafakah dan fitrah. Walau radda, jikalau dirad ianya musalah, fa'alal awwal, maka tadong ateueh pendapat pertama, lahu, boh kayèe dan usaha milék musalah. Wa alaihi ma dzukir, dan wajib ateueh musalah ma dzukir, teuh ma dzukir nafakah dan fitrah. Nyan meskipun dirad. Sebab seubut milék keu jih ngon sebab maté, rad nyoe keu dudoe. Ha. Man nafakah nyang ka lheueh wajéb kan payah bayeue. Fitrah nyang ka lheueh wajéb payah bayeue. Ama nyang meuninggai ureuëng lheueh malam raya cit. Meuninggai ureuëng lheueh malam raya kana keuwajéban fitrah bunoe ngon ilôb mata uroe. Di kan payah bayeue cit fitrah walau gobnyan ka almarhum. Ha, inoe walau geurad lé musalah kana peundapat phon seubut milék ngon seubab maté musi, seumeuntara rad dudoe teujadi, maka keuwajéban nafakah teutab ateueh si musalah, keuwajéban fitrah teutab ateueh musalah, hasil dari wasiat nyan teutab rhot keu milék musalah. Wa ala sani wa salis la wala. Tadong di peundapat keudua nyang peugah seubut milék beuna kabul, dan di peundapat keulhèe nyang nyata milék waréh meunyoe ka dirad. Ha, maka tadong di peundapat keudua dan keulhèe la wala. Peue makna la wala? Hana milék si musalah boh kayèe dan buah, dan usaha, dan hana keuwajéban ateueh musalah nafakah dan fitrah. Hai, taulang lé, panyang that, bang, bak taulang-ulang lom. Wa alan nafi fil maudhi'ain yata'allaqu ma dzukir bil warith. Dan tadong ateueh nafi bak mandua boh teumpat. Maksud dua boh teumpat nyoe dua boh teumpat khilaf. Bunoe kana peundapat di ateueh la wala, nyan peundapat keunoe nyang teurakhir pih la wala. Nyan bak man dua boh teumpat surah nafi saat nyoe, bak soe cit lakèe meunyoe ka kon bak musalah, ka keuh bak waréh. Keu soe cit rhot boh kayèe dan usaha meunyoe kon keu musalah, ka keuh keu waréh. Nyan makna wa alan nafi fil maudhi'ain yata'allaqu ma dzukir bil warith. Wa yutalibu bikasril lami ay al-abdu, dimutalabah oleh hamba akan si musalah. Nyoe bak surah meunyoe nyang diwasiet nyan hamba. Beda tawasiet barang udeb ngon tawasiet barang maté. Nyang tawasiet ureuëng, hamba tawasiet. Barang udeb. Nyang namanya barang udeb butuh nafakah. Nyan si musalah keuwajéban untuk dibri nafakah keu hamba nyan seulama gohlom jeulaih soe po milék jih. Oh, han ék tanggong, han ék tanggong, dirad aju bagah, bèk ditanggoh-tanggoh. Meunyoe ditanggoh-tanggoh lé si musalah, hana dirad, hana dikabul, nyoe jih wajéb untuk bayeue nafakah keu hamba nyang meunjadi barang wasiet. Dan lé hamba na hak dimutalabah, dituntut. Dituntut oleh hamba akan si musalah. Ha, orang yang diwasiatkan baginya orang dengan peue diwasiat bihi dengannya hamba. Dengan peue dimutalabah dengan nafakah jika ditawakuf ianya musalah pada kabulnya hamba dan menolaknya hamba. Urugoe teuh meunyoe lagèe nyoe, nyoe peureulèe bèk rugoe, fa in aradal khalas radda. Jika ingin ianya si musalah akan terlepas, niscaya dirad ia. Nyang bèk gantung kloh. Meunyoe gantung kloh lé si musalah, nyan geupeubeban ateueh jih nafakah. Meunyoe peureulèe jih mangat glah, ha, berarti dirad. Nyoe ka dirad nyan ka rhot keu waréh berarti. Ya, ya, Allahu a'lam.